Nyob zoo na, hnub no peb tuaj mus ncaws vaj. Muab ncaws no tas ces mam li ua zaub, ua zaub txhab qaib, ua dos rau noj ntxuag teb lawm. Muab niag ntxhais nquag lwj liam mas siv zog tiag tiag tus no. Tsis ua ces tsis muaj dab tsi noj. Tus no ces tub nkeeg lwj liam ces pheej taj nyob pem no coj los khawb fawb hauv qab. Tub nkeeg tshaj. Tus no mas tsis xav ua kiag tus no mas lam zaum ob hlau no xwb kha rau quav nris, no muaj phuv ncaus taw koj mag os. Ncaws tas qhov no na. Tsis ua tsis tau noj lam ua ces haj puas yaug dej. Txhob siv zog. Ua miv, miv puv pob zeb rau koj mas tias koj tsis khaws. Tsis khaws. Ces no mas ua mas yws xwb.